Hi and hello to everyone. Hope everyone is fine. And welcome you to Nagamese Mobile Tech channel. And I would like to thank you who are share the support and love to this channel. Again, I request you to continue your love and support to this channel. And today's topic is very special. It's a very informative. So let's start in Nagamese. It's better to understand all of us. Aji la to bishi kam laga ase. Aro etu to sob manu bi jani thakibo lage. To acha, ahi moi dikhai dibo. Acha, aji la video te PAN card free para kina banabo, etu la process kina jai, etu la moikhan sob manu bi etu aji la video te etu shikibo. Etu PAN card phone para kina hoina moikhan PAN card bana paribo, etu la shikibo aji la video te. To first moikhan Google te jabo lage. Google nahoile bi Chrome te hoile apni khan kuntu jabo khushi ase hoile bi, moi to Google te bishi cholai. To Google te jabo. To etu tahan la website, first etu income tax laga website te jabo. To www.incometax.gov.in te jabo first. Etu ke jai na, etu income tax te jabo. Yate click kuribo. Etu aji la etu to through Aadhaar card para, apni ke Aadhaar card thakile to hoise, Aadhaar card para, Aadhaar card laga apni tate detail ki ki halibole kam nai, khali apni Aadhaar card number, Aadhaar card thakibo lage, aro Aadhaar card logote phone number link kurina thakibo lage. To tate apni ke OTP ahibo, ena hoina apni la detail khan sob Aadhaar card para tani lobole ase tahan para. To yate etu moi koa ase, etu website jabo, ena hoina etu ke jabo, to our service te jabo. To ena jai na etu tahan la official website ase de, apni khan bi etu logo dikhi na, etu India government la. To show more te jabo, to ena jai na sabi instant e-PAN, instant e-PAN card jabo. Moi kobo de etu confuse nakhai apni khan. E-PAN card aro physical PAN card toh hoile khali naam hi alag ase, nohoile toh sob bi eke ase. Physical PAN card toh hoile toh ki la ase koile toh moikhan ATM card pa nishina pai toh na, ekta na, Aadhaar card bi eneka ahi thaki toh na, original wala toh. To etu wala koi e-PAN card, I mean, physical PAN card. Aro e-PAN card toh through tahan la website para moikhan through Aadhaar card para link kurina moikhan download kurina computer shop jai na moikhan print out kurina moikhan chola, etu wala toh e-PAN card koi. So sabi, apni khan yate bi likhi na sabi, e-PAN card facility is sabi, sob apni khan bi puri na sai le bi sob eke ase. Aro yate bi koi na ase, easy and paperless process, aro get e-PAN card within 10 minutes, aro hold same value as physical PAN card, ena ase bi. All you need is Aadhaar card and link mobile number. Etu ase. To get new e-PAN card te jabo moikhan. To get new e-PAN card lobo. To moikhan sabi, yate Aadhaar card la number halibo. 12 digit number halibo, etu halibo. To moi etia halibo etu. Ena hala, Aadhaar card etu hala piche ke I confirm dali dibo. Yate tick kuribo, continue te jabo. To etu toh puri thakibole bi kam nai, apni khan puribole toh puribo paribo. To etu OTP ahi jabo, etia fully first yate etu I have read the concern term and agree, term and condition na, etu la first yate click kuri dibo and agree to process future te jabo, to continue. Now your OTP ahibo, etu OTP loina aro login kurina OTP dia piche aro etu kam start hobole ase. To OTP continue click kuribo. Login hoise etia. To etu khan sabi, etu khan naam khan toh nidikhaile bi jabo ase, moi etu apna khan dikhai dibo. Sob ena through Aadhaar card para ena hoina link jabo. Aro email ID bi link kuribole toh pare. To moi la halibo email ID. Acha, email ID toh moi nukuri thakibo. Email ID link nukuri thakibo, ena hoina aro continue kuri dibo. Etu puribole apni khan puribo paribo, nohoile toh eni continue kuri dibi. It is recommended to the valid email ID so it can be updated in PAN card. Yeah, where you can skip step and, hoi, etu toh eni skip kuribo paribo. Continue. To, Etu referral number first etu sabi. Etia success hoise na. You have request for e-PAN card has been submit successful. Acknowledgement number for the same in sabi number FO so and so. So please save the acknowledge number for the future purpose to check the status or download e-PAN card. The acknowledgement number has also been sent by SMS to the mobile number. Apni mobile number te bi tate bi jabo aru yate bi ase. To etu copy kuri lobi first. Moi copy kuri lobo. Etu copy kurina, etu copy kuribi, copy kuribi aro notepad te rakhibi. Copy notepad te rakhibo. Notepad, yes, new. To yate press save. Ena rakhibi. Etu paste hoi ase. To etia to aro ena hoina moikhan same, moikhan first go to login. Same utu kiba te jabo. First wala home page na, etu ke. To etu back kuri dibi, ena kurina Google te aro jai na. Etia hoise na, to etia download kuribo la, download kuribo. To same utu first page te jabo aro income tax te jabo. Etia to download kuribo lagibo de, etia to hoise etu khan to. To sabi, etia same nishina show more te jabo. Show more te jai na instant e-PAN card aro yate jabo. Yate jai na thakibi, etia jabo. Hoise na, to etia jam check status or download PAN card na, to moikhan yate jabo. To Aadhaar card dhalibo yate, Aadhaar card number. Moikhan to etia continue jabo. Continue aro OTP aro ahibo lagibo de. OTP phone te ahi thakibo. To etu la OTP ahibo etia, OTP ahishe. To 249875. To continue. Status, currently status of your new e-PAN card pending te ase. Request for a new e-PAN card enrollment. Thank you for using e-PAN card service. We are update your detail. Please check after hour. To sabi tahan etia olop pending te ase na, to moikhan etia submit kurise, to etia to moikhan bi kiba napare na, tahan thaki time lagi, tahan te bi etu website te update hobole to olop deri, olop ene 1 ghanta nishina hoile bi olop deri thakibi, apni check kuribi. To ena kurina tate ena jaise koile to actually etia to etu yaad rakhibi, download kura time te etu PDF file te ahibo, PDF file te aha to passport lagibo de, to passport laga to etu apni kun laga apply kurise, etu la date of birth lagibo, date of birth. To for example, tai la date of birth ena ase koile, tai la date of birth, etu PDF laga passport moi koa nishina, tai la date of birth thakibo. Kun la apni nijor apply kurise koile to etu Aadhaar card te likhina thaka date of birth thakibo de, alag nalobo, alag lobo nalage, alag apni la Aadhaar card te 22 aro month, moina to 5 aro sal to 1992 ase koile to tate apni etu la passport to 22/5/1992 hobo. 22 date to 22 na aro moina 5 months laga aro sal to 1992 ase koile to 22/5/1992 aro tate kiba thakina slash nohoile bi space etu khan thakina, to etu khan thakina direct ena koine halibi to etu PDF file la etu kiba ase, PDF file te ahibo, etu apni download kurile to, to etu la passport to date of birth la ase, etu Aadhaar card te thaka la etu ase de. To ena ase. Etu sob manu bi etia to aram para jani jabo aro sob manu bi apply kurina free para apni khan etu PAN card koina chola paribo. Moi bi ena cholai ase. Etu physical PAN card karne apni alag dukan te etu computer shop etu kiba khan te jaise koile to 600, 700 tu eni aram para koile bi 500 tu lagibole ase. Aji koile to last time to kiman 200 thakishe. Moikhan high school life te thaka time moi bi ekbar try kurisile to ena hoina moi kina hoina kura nai. To ena hoina moi last year para enaka etu through etu la website official etu income tax etu para koina moi bi ena koina cholai ase to enaka to same value ase, tahan la website te bi koina ase. Tahan la website te koi na ase, same value ase. Apni PAN card, I mean, eta account number khulibo ki koile bi etu sob eki ase. To aji karne iman. To aro khushi paise koile like kuri dibi aro share kuri dibi. Sathi bhai khan bi alak alak manu khan ke bi share kuri dibi, janibo dibi. Tahan bi eneka free para banabo dibo mon jai koile to. Thik ase, to next time, I mean next video te log pabo. Okay, bye.